nagrywam to już trzeci raz. Hej! Witam się z wami serdecznie z mojego pierwszego filmu na YouTubie. Okazało się, że nagrywanie na YouTuba jest znacznie trudniejsze niż nagrywanie relacji i po prostu, wrzucanie tego, jaki jest na Facebooka czy Instagram. Ale zmotywowałam się do tego w końcu. Robimy ten pierwszy film, nagrywam to już trzeci raz, ale dobra, do 3 razy sztuka. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko w porządku. Jacht. Jak to się w ogóle stało? Chciałam wam trochę opowiedzieć o tym, jak to się stało, że tą łódkę w ogóle kupiłam. Otóż, szukanie łódki zajęło mi mniej więcej 2 lata. Teraz, jakie miałam wymagania? Miałam oczywiście założony budżet. Budżet to było 30 000 euro. To był na sam jacht, na sam ten zakup jachtu. I w tym budżecie, co ja chciałam? Chciałam, żeby było 32 do 35 stóp mniej więcej. Silnik nie starszy niż 10 lat, bądź również odpowiednią liczbę godzin. Również, żeby były żagle w miarę w dobrym stanie, żeby łazienka, bardzo często te mniejsze łódki, około 32 stóp, mają łazienkę przejściową, czyli jest to łazienka przed kabiną dziobową. No i wtedy, nie jest to, powiedzmy, bardzo to komfortowe, dlatego zależało mi bardzo, żeby była osobna łazienka z prysznicem również, bo to nie jest wcale takie oczywiste na starszych łódkach. Żeby łódka miała koło sterowe, czyli wszystkie mniejsze łódki z rumplem absolutnie mi odpadały. Żeby wysokość stania była minimum te 185 cm. Również mniejsze łódki, starsze, one nie są aż takie pękate, powiedzmy po latach 2000 dopiero stocznie zaczęły budować bardziej takie okrągłe łódki, a tam wszystko starsze jest po prostu ultra niskie. Żeby jeszcze było, w miarę przestrzeń robocza w kuchni. Zależało mi, żebym miała miejsce oczywiście, gdzie gotować, z mojej oczywiście bardzo wielkiej pasji do gotowania. I żeby nie był najlepiej poczarterowy. I teraz, jeśli któryś z tych punktów nie będzie spełniony, to cena musi być odpowiednio niższa, żeby się to równoważyło. Bardzo szybko dotarło do mnie, że nie kupię jachtu 35-stopowego w tej cenie z tymi wymaganiami, więc albo trzeba było zmienić budżet, albo trzeba było zejść na ziemię. Bardzo byłam nagrzana na jeden jacht, był to Moody, już nie pamiętam, który to był model, ale model ten miał centralny kokpit, bardzo ładną z tyłu tylnią kabinę i takie przejście do tej tylnej kabiny, tam taka, wiecie, duże łóżko, kanapa z boku, wyglądało to super. Ale i mówię 32 stopy, tak na jedną osobę akurat. Cały czas zakładałam, że będę pływać sama. Bardzo fajnie jest mieć załogę, ale nie chciałam być ograniczona przez to, że po prostu tych ludzi do pomocy nie ma. I jednak mówię, muszę mieć na tyle małą łódkę, żebym dała radę absolutnie wszystko zrobić sama. No i wpadł ten Moody. Poleciałam do Grecji, obejrzałam go i się okazało, że tam absolutnie wszystko jest dla ludzi mających może maksymalnie 1,60 m. Ja mam 1,80 m, więc absolutnie ta wielkość w ogóle nie wchodziła w grę. Zobaczyłam te 32 stopy i mówię, 32 stopy? Mało. Jednak musi być po prostu to coś większego. No i już się budżet zrobił, mniej więcej wymagania się zrobiły między 35 a 38 stóp. Ja w zasadzie obejrzałam tylko 2 jachty na żywo. Przetrząsałam cały internet, minimum od 15 do pół godziny dziennie przez 2 lata poświęcałam na szukanie jachtu. Szukałam jachtu po drugiej stronie oceanu, szukałam jachtu w Stanach, szukałam jachtu na Karaibach, szukałam jachtu w Europie, ale bardzo chciałam, żeby jednak był w Europie, ponieważ jest łatwiej z remontem, jest łatwiej dolecieć. Trochę znajomych jednak w Europie też mam, więc stwierdziłam, że jeśli kupię jacht na początku tutaj i popłynę nim dopiero później, to może jeszcze trochę osób zdąży mnie odwiedzić, zanim stąd wypłynę. A jeśli kupię jacht po drugiej stronie oceanu, to już na pewno wszystko będzie bardziej skomplikowane. I znalazłam drugi jacht. To był właśnie ten drugi jacht, który oglądałam na żywo. Jest to Beneteau 375, Beneteau First. Jest z 1988 roku. I był wystawiony za, oczywiście ponad mój budżet, chyba tam za 40 parę tysięcy euro. I tak zdecydowałam się go zobaczyć. Pamiętam, że napisałam do właściciela chyba maila we wtorek wieczorem. We wtorek wieczorem on mi odpisał. Na środę kupiłam bilety. Poleciałam, on miał wszystko
co ja chciałam w tych wymaganiach, no, oprócz niestety troszeczkę większego budżetu. Poleciałam na Sycylię, poleciałam do Syrakus, obejrzałam ten jacht i wiedziałam, że trochę może być rzeczy do zrobienia, ale miał większość to, na czym mi zależało. Miał nawet z tyłu już zrobione żurawiki na ponton, miał miejsce na panele słoneczne, nawet tam jest jeden panel słoneczny, ale to też będzie wszystko do wymiany. No i teraz jak wyglądał proces zakupu? No oczywiście obejrzałam i tak dalej, ładnie podziękowałam, przemaglowałam go tam od góry do dołu, powywalałam poduszki, wszystkie po prostu kąty zajrzałam, wszystko wypytałam. No i mówię, dobra, trzeba podejmować jakieś decyzje. Wróciłam do Polski, a w tym samym czasie również miałam być zatrudniona razem z moim facetem na jednym jachcie, który w zasadzie płynął dookoła świata. Był to projekt na 2 lata, ale mieliśmy pracować pół na pół, czyli po 3 miesiące pracy i 3 miesiące wolnego. No to mówię, perfekto, po prostu 3 miesiące popracuję, 3 miesiące sobie popływam. No i trzeba było podjąć jakieś decyzje. Ja już poleciałam na ten jacht nowy, już tam zaczęliśmy robotę. No a tutaj czeka jakaś decyzja musiała zapaść. Co tutaj robimy z tym jachtem? No i tak, wszystkie, dużo starych łódek ma niestety jedną ukrytą wadę, jaką jest osmoza. Osmoza jest to taki proces chemiczny, kiedy woda wnika w głąb kadłuba i kadłub zaczyna nasiąkać wodą i się po prostu zaczyna robić miękki. I tak się dzieje ze starszymi łódkami, które mają gorszej jakości laminat, które mają cieńsze te kadłuby. Powiedzmy gdzieś do roku 2000 znowu się niby budowało te łódki bardziej odporne, ale i tak trzeba by sprawdzić, czy coś takiego nie występuje. I w jaki sposób się to robi? Wyciąga się łódkę na brzeg, przyjeżdża ktoś, kto ma taki specjalny przyrząd do mierzenia wilgoci w kadłubie. No i potem można sprawdzić, czy po prostu ten kadłub jest nasiągnięty tą wodą, czy nie. No i znalazłam taką osobę, która by mi coś takiego wykonała. Napisałam do dziadka, który ten jacht sprzedawał, że jestem generalnie zainteresowana zakupem tego jachtu, ale musimy go najpierw wyciągnąć na brzeg, musimy go sprawdzić pod kątem tej osmozy, ponieważ ja nie chcę się potem martwić, że mi na przykład kil odpadnie, bo jest tak nasiąknięty wodą. Dziadek się na to zgodził, więc ja znalazłam surwejowca, zapłaciłam za wyciągnięcie łódki. Łódka musiała stać na brzegu jeszcze parę dni, żeby wyschła. Ten facet przyleciał, sprawdził, jeszcze zanim on przyleciał, no to już to niestety sprzedający chciał, żebyśmy doklepali cenę. Cena oczywiście była dla mnie dużo za wysoka, gdzieś mniej więcej o 10 000 to było więcej niż chciałam za ten jak zapłacić. No i zaczęliśmy negocjacje. Ja akurat byłam świeżo po przeczytaniu książki o negocjacjach, także absolutnie wszystkie chwyty zastosowane. Udało mi się stargować na tyle, że byłam z tego zadowolona. Nawet nie pamiętam, ile mój mózg ogólnie wyrzuca z głowy wszystkie kwoty, jakimi się posługuje. Chyba ja po prostu nie chcę tego pamiętać. Ale pamiętam, że wtedy na tamten moment byłam z tego zadowolona. Zrobiliśmy surveya. Mówię, okej, dobra, no to teraz trzeba coś postanowić, no chyba biorę. Tylko że wciąż byłam zatrudniona na tamtym jachcie. Szczęście w nieszczęście. Tak się, moje drogi, z tamtym jachtem, jak również z moim facetem, tak się potoczyły, że nasze drogi się po prostu rozeszły. Kompletnie przypadkowo. Więc mówię, okej, to jest znak, lecimy do Włoch, kupujemy łódkę. Nie zastanawiając się dużo, po prostu wsiadłam w samolot, przyleciałam do Syrakus, podpisaliśmy umowę. Dziadek wyszedł, ja zostałam na tym jachcie z bagażami w zasadzie, z pikającą po prostu, z walącym sercem i absolutnie niczym więcej, bo tak jak stałam, to po prostu nic nie było. I mówię, no dobra, to co teraz? I co ja mam teraz robić? Jak to teraz wygląda? I teraz tak, pierwsza rzecz, którą musiałam ogarnąć, no to było ubezpieczenie. Napisałam do trzech wiodących marek ubezpieczycieli na świecie. Poprosiłam o wycenę Autokasko, poprosiłam o wycenę odpowiedzialności cywilnej. Autokasko, Boże, no wiecie, kasko, nie autokasko, jacht kasko. O. Poprosiłam o wycenę, przesłali mi wyceny,
A jeszcze trzeba było najpierw zmienić rejestrację, więc musiałam złożyć wniosek. Akurat w Polsce się to odbywa w miarę fajnie, bo dla jachtów poniżej 24 metrów jest system internetowy, gdzie się po prostu składa wniosek, przedstawia się umowę, że się taki jacht kupiło. Wszystko się załatwia przez internet i potem się tylko odbiera dowód rejestracyjny w wybranym miejscu. Więc ja już złożyłam wniosek o ten dowód rejestracyjny, złożyłam wniosek o ubezpieczenie i już musiałam jeszcze poczekać jakiś tam czas. Gadam, że strasznie się to przeciągało, chyba, nie wiem, jakieś tygodnie ja w ogóle czekałam, żeby ten jacht przerejestrować, żeby mieć nowy numer rejestracyjny, bo na ten nowy numer rejestracyjny musiałam się ten jacht ubezpieczyć. Nie pamiętam już, ile to trwało. W tym czasie musiałam jeszcze ogarnąć, miejsce w marinie, gdzie ja ten w ogóle jacht będę trzymać. To był październik, jak ja ten jacht kupowałam. Wiedziałam, że idzie zima. Wiedziałam, że gdzieś ten jacht trzeba zostawić, jednak zima na Śródziemnym nie jest zbyt łaskawa, także coś z tym jachtem trzeba zrobić. I również wiedziałam, że w zasadzie zimą to ja bardzo chętnie jeszcze bym trochę popracowała, zamiast tylko pływać, bo jednak plan był taki, że latem będę pływać, zimą będę pracować. W zasadzie zimą nawet może będę ten jacht wyciągać z wody. No ale wyszło jak wyszło, że kupiłam go zimą, w zasadzie zaczęłam remont zimą. Wszystko oczywiście wyszło nie tak. Nie tak, jak planowałam. Udało się załatwić ubezpieczenie, udało się załatwić rejestrację, udało mi się załatwić miejsce w marinie, w której w ogóle ten jacht kupiłam, ponieważ kupiłam go w klubie żeglarskim. Lista oczekujących do tego klubu żeglarskiego jest naprawdę długa, ale miałam to szczęście, ponieważ cena jest naprawdę atrakcyjna, ale miałam to szczęście, że kupiłam ten jacht, który już tutaj był. Także po prostu wskoczyłam tylko na miejsce tego poprzedniego właściciela. Kupiłam sobie miejsce, zostałam członkinią klubu. Myślę, że nawet to miejsce będę utrzymywać, nawet kiedy stąd wypłynę, bo dalej warto mieć po prostu takie miejsce. Wiedziałam, że tak, zima się zaczęła, a tu trzeba remont robić. W zasadzie wszystkie rzeczy po kolei, które zaczęłam remontować, to zaczęło wychodzić samo po prostu, bo coś tu było zepsute, no to ja tylko jedną rzecz naprawię. No i z tej jednej rzeczy w zasadzie zrobił się cały remont kuchni. Z drugiej rzeczy zrobił się cały remont jednej kabiny, potem zrobił się remont łazienki i tak krok po kroku wszystko po prostu zaczęłam na tym jachcie wymieniać. Byłam przygotowana byłam przygotowana budżetowo na to, że powiedzmy 50% idzie na zakup jachtu, 40% idzie na remont, a 10% idzie na życie. Więc teraz po prostu trzeba się nauczyć znowu biednie żyć i bez szaleństw. I jednak zaplanować sobie tak ten budżet, żeby jednak jeszcze jakaś robota wpadła. No i będziemy kombinować, jak to zrobić. W tej chwili tak, na początku plany były takie, że miałam zostać, tą pierwszą zimę miałam remontować i szukać sobie jeszcze jakiejś pracy pomiędzy. Pierwsze lato miałam zostać na Śródziemnym, czyli lato 2025 miałam zostać na Śródziemnym. Zimę 2025-2026 chciałam spędzić na Kanarach. Lato 2026 ponownie spędzić na Śródziemnym i dopiero jesienią 2026 roku płynąć Atlantyk, płynąć za ocean. Życie oczywiście potoczyło się kompletnie inaczej, jak sobie planowałam. I potem, kiedy spędziłam trochę czasu tej zimy na Karaibach, okazało się, że to jest chyba miejsce, gdzie ja bym chciała być i gdzie ja bym chciała pływać i gdzie ja bym chciała pracować. Także trochę mi się spieszy w tym momencie, żeby ten jacht przygotować. Myślałam, że mam jeszcze tyle czasu, co się okazało, że wcale tak nie jest, ponieważ do lata, żeby ten jacht był zrobiony, to dni lecą bardzo szybko. Ja pracuję od wschodu słońca do zachodu słońca, a po prostu dzień w dzień, coś tutaj jest do zrobienia. No i wychodzi na to, że latem się będę kręcić między Włochami a Hiszpanią. Absolutnie nie mam jeszcze żadnego planu, jak to ma wyglądać. Po prostu gdzie wiatr zawieje. Będzie mi bardzo miło, jeśli moi znajomi będą mi odwiedzać, dopóki jestem jeszcze tak blisko. Ponieważ na jesień to już jest na 99% pewne, że jeśli coś naprawdę się nie wykrzaczy, to na jesień ja po prostu będę ten Atlantyk płynęła. No i tak, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do oglądania i do śledzenia dalszej naszej drogi mojej i mojej Nat. No taka jest właśnie nazwa łódki. Ciao!